Halo sahabat otomotif, kembali lagi ke bengkel spesialis mobil Honda. Nah, depan saya ini ada Honda Accord lagi penurunan mesin dengan keluhan ada suara ngelotok ya. Jadi di saat digas lebih kencang ngelotoknya. Setelah kita analisa, setelah kita bongkar, permasalahannya ada di kruk asnya. Jadi metal duduk sama metal jalannya sudah pada baret. Jadi udah nggak presisi, terlalu longgar. Setelah kita cek permasalahannya ini mobilnya sudah pernah turun, jadi kita metal jalannya kita oversis menjadi 75 dan metal duduknya kita oversis menjadi 50, jadi biar lebih aman dan presisi lagi, nggak longgar lagi si metal-metalnya. Terima